7 hours ago, Moses Wetangula atwitie asya, "Congratulations, Maendeleo Chap Chap and PAA political parties for joining the Kenya Kwanza Alliance coalition. Your entry brings in additional energy and guarantees even more. Kenya Kwanza Alliance assured victory in the August 9th general elections. Ongera." Ĩĩ. Atũvongezwa tũtenesa ũmanya. Ĩĩ, nĩnatiie, ai, wona ũsembaa kana. Kwa kweli, Kĩthemba Mũtũo naneenie. Ena energy. Masemba aloke ũsemba yu. Ona awazira nĩwĩsĩ, ai ndivĩsĩ Raila amwĩie, "Ninye deputy, ũla the best." Nũndũ kĩndũ kya mbee nĩna ũmanyi, nĩna ũmanyi, nĩna experience. Na nĩna energy. Nũndũ oyu anaĩ Azimio. Oyu anengana warning, asya nĩwe the best deputy governor. Oyu akũkĩte onena na ma bo. Oyu nĩwakongilwa nĩ mũndũ ũkwĩtwa Wetangula. Oyu twĩsĩ aisonena. Ona mũndũ ũsu ena energy. Tiene na saa 3:30. To hope maybe nĩwendee na kũneena oyu. Okay. Yeah, na ĩngĩ tĩyũmanya kana ĩndĩ isu sya Wetangula kana ekie kũia msaũ mbee wa ĩkasya, kana ĩndĩ masya putting the cart before the horse, kana nĩ the horse before the cart. Ĩkasya mbee wa nzaũ. Ĩkasya ĩla. Atonya kwĩtha maiie ĩkasya mbee wa nzaũ. Ethĩa nzaũ ĩkĩtĩte ũsukuma. Ĩkĩtĩte ũsukuma. Kana ĩkasya yĩkakusya nzaũ. Lakini bado nũkwĩsa ona. Nĩ maũndũ, by the way, nendaa ũkwĩw'a kwa kwĩo. Wĩsa kuona tondũ wona vaa wendaa vaa Tom Mboya, wathi vaa Tom Mboya masaa ma wĩoo. Ĩsaa yĩ ya kuma mawĩanĩ. Ĩĩ. Ũsanĩa wĩndĩ andũ mavika, ũendete va nake, ũendete va, ũkĩendete, ũngĩ akĩlĩte, ũkĩendete. Wĩthe kũu nĩ ta nditikũ. Nĩ ta nditikũ. Bado. Bado. But yu ũkethĩa Azimio masainĩthisye syama ithi agreement. Ĩna syĩndũ mbithanie wĩtha nĩ makosa. Wĩthe ũsu nĩ ũkonimani wa kĩsiasa. Ĩĩ. Nũndũ syama ithi ilĩ PAA na Maendeleo Chap Chap me complain ĩũlũ wa kũlea kwĩthĩa na umĩlu kana transparency nthĩnĩ wa agreements isu sya Azimio One Kenya. Ĩĩ. So yu ũkethĩa nao ve ũkola wakũniwe, kana ũendee na ũkola, no wĩthĩa nĩ makosa. Ĩĩ. Nũndũ ngwatanĩo sya kĩsiasa syĩle ũseũvw'a na andũ ala willing. Andũ mekũelewa ĩ, nĩ kyaũ kitũ kĩvo kana twĩkwata kĩvaa. Ĩĩ. Organization yĩilye ata na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Ndũnona Azimio yasya, Kalonzo esainĩa, ĩtawa ata, ya invitation ya guest. Ĩla ya aeni, umasya waoni vau nĩ Visitors book. Visitors book. Na akĩswĩka ayasainĩa agreement. Makũlĩ nĩ thangũ yĩ mbona yenandĩkĩtwe masyĩtwa ma andũ na alasainĩie. Lakini siasa ti ĩndĩ ya mbee. Ona Uhuru ũkalilikana nesa. Mũndũ wa mbee kwona, ithyĩ tũkĩtaa mũweta. Mũndũ wa mbee kũmwona nĩ Uhuru. Kũmwona na metho. Aikata. Na amũneeny'a. Ũ. Satani. Satani okie kwĩ Uhuru amwona. 2013. Satani okie pa. Uhuru. Ona ndaũkũnanga. Uhuru ayuma kũthamba ethĩie mũndũ ĩkaio. Ile sawa zetine. Uhuru ayuma kũthamba ethĩie. Amwĩa nesa mũno. Bro. Satani. Satani mwene. Ekĩte suti nesa mũno. Na kathea. Amwĩa nesa. Bro. Noka kũ request. Please. Wona umala vaya. Asya nĩ Mudavadi. Na Uhuru ayona ta ngũĩ, ewa Satani, ndwĩneena, ninye ngũneena, nĩ nthĩnĩ waku. Nĩũka, nĩ va ĩtina. Nĩ kyawasya, lakini woneka. Woneka nĩwe wanena. Na ĩndĩ mataanĩsya, Satani, Uhuru asoka realize, tiwe. Nĩ Satani. Nĩ Satani ũneenie. Wĩ wasya wa Satani. Wasya wa Satani. So andũ ma Azimio maikateleme. Satani e maũndũ maingĩ mũno. Ĩvinda ta yĩyo sakwani. Nĩ kwĩsa kwĩthĩa Satani wĩkie saii. Satani akakwĩa sainia. Sainia. Bro, bro. Ani ala onthe manenetwe Satani nũsomona kyeyala nesa. Mathĩthumĩle yu. Ĩĩ. Ĩtina wa kũkwata ũvuanio kana nĩ Satani. Kana nĩ Satani ĩko. Yu ndaĩkeve mũndũ wĩ Azimio. Na atwaiwe ku nĩ Satani. Ĩĩ. Mũndũ wa Kenya Kwanza na atwaiwe ku nĩ Satani. Wĩsa kuona mũndũ ayasya nĩ Satani. Nĩ Satani. Ĩĩ. Satani okie kwa Uhuru still. Kwa, na nũsĩ Uhuru vandũ ekala vandũ ve security. Ũka kwa Uhuru ĩ. Nũkwona va State House. Mavakanĩte. Yona mũndũ ũla ũkwasya atĩ Uhuru nũkuma State House. Uhuru akakelelasya rao o vau. Rao. O vau wĩonĩ. Kana DP, ũla ũkũlika. Ũla ũkũlika. Makaneenea wĩonĩ. Wazamen. Yoyo. O vau wĩonĩ. Nginya nũkwĩsa kwĩthĩa kana kau. Ndakathisha weri. Isha weri kwĩ kana kula kwĩ kwa ngina. Uhuru emeva. Uhuru anakokoma State House na akoma kwake va. Ũla kũlika State House. Akakelelwa nĩ unyo. Woza, woza. Huyu mũndũ akakilany'a jambo. Example nĩ Rao ĩkuo. Kana nĩ Ruto. Ũkew'a. Mũndũ jambo. Akew'a. Randa. Mboka wĩonĩ. Na ve vindo kwĩsa kuga, ngũkũ syakwa nikelile. Syĩ State House. Lũngya isyũke naku. Bado. Satani ena wĩa. Satani ena maũndũ maingĩ mũno. Lakini ve ona syĩndũ syo mbingĩ ũsyende. Nũndũ kwa ngelekany'o, mayũkie maumya list ya ĩtina wa andũ mendekethya nĩ syama ala menda ũtw'ĩka running mate ma Raila. Maumya list ya andũ mũonza. Ĩĩ. Twĩkalanga list ya vĩndũa. Ĩĩ. Gavana Ngilu ongelwa mooka nyanya. Ooka nyanya. Ĩtina wa masaa kauta list yo avĩndũa ĩngĩ. Ĩĩ. Pongelwa gavana Oparanya. Pongelwa gavana Lee Kinyanjui. Ĩĩ. Na gavana, I think, Joe. Mooka 11. No, Munya. I am Peter Munya. Joe aivo initially, pongelwa Peter Munya. Ĩĩ, ona Sabina Chege eyovo. Sabina Chege ũsu e katika list ya mbee, ala mũonza. Ĩĩ. So mooka 11. Now, yu ĩkũlya ĩ, mwanya wa DP nĩ mwanya wa kĩsiasa. Ĩĩ. Nũndũ nĩ ticket ya kĩsiasa na makaa campaign. Tiw'o nengĩ. Mũndũ ũla ũnaĩ mũthũkũmi wa serikali nũnenda ũlika siasa nĩ wa resignie. Peter Munya nda resign. Ĩĩ. Ekĩtwe katika list ĩno ata? Ũ. Peter Munya. Nĩ Satani. Maũndũ asu onthe nũkwona nĩ Satani tu. Uhuru nĩwĩsĩ. Uhuru ona nũkaa ũsisyo ũkasya, "Ũ ndesĩ kĩla kĩũmũneenio. Ũ nĩ Satani, ũ ti Satani. Ũ nĩ Satani, ũ ti Satani, Satani, ũ ti Satani." Uhuru nĩwĩsĩ, nũndũ aneena na nũmwĩsĩ. Nũthaaya Satani ũndũ ũneena, na ũndũ ũvya. Ve mũndũ ũkĩkĩwa vu, anyway, ata onthe manenetwe Satani, maikĩlanĩlya twĩtha tũimona. Akĩlĩte endete u, alekwe nĩ Satani. Aya, si kwa kundika. Ainĩte kwa, mũndũ ũkona aumĩte Azimio, kana aumĩte Kenya Kwanza, okĩte Azimio, aina kala kavathi. Nĩkũlya we Satani. Ungula syake. Kakiliva. We Satani. Ungula syake, ungula sya kyaũ na tũtaanĩte va.